Nijang Karbiang long Chintong constituency ke parlo long elo boy head senar arong amekar sarsing senar lapen kajek kropi atum ahem kidam tang ni phai kripli aning ve ajo por phai ner kebra chitim apor malop kopi ko son peni heme chopi de bangso ki sungke phovek ahema sorpen nang ke chithando na ting pulote alang litum hemi sita ada pen hor hak ke ponaphan hem ahem tun arat ta bar et la so phi kopi ko son pen lone hem mi ki choke chithek dun long le deadlu pusi than nang pachini dun an nong vi bayi ner kebra chitim apor bang ke kopia mesi ke ka kelandang ma pulong ke phase gari ka chungkoi sontar kiar bilong lang amasi tipo se gari kelandang ason to mi kelandang ma pulo amasi dan lang am tha puni le ma sorbang nang pulo amasi lili lang dam lo an ke aw belo mi thur pulo pu a hem pe thepu ingnar dut amasi nilianta ing hab lut pe bor idet pen hemar lupini son ba kelong jawar sai dolang mini punili lu dam lo an ke upai we delo ing hab chubung taon hin chubung taon an ke kang thum dunya war sai nili un edet lo masi un tik rong sor phan hang mara lo chituk pak lo amia lang kidung ajata thur pak lo seta un edet rong adung araya sor sitami kirab dunji aphan bor idun piklu bon sitami miakar ki the par pika jok rabdun un edet lupusi nang chethandun riti lason si a hema sorpen nang ke chethandun na teng pulote hema lo kupi pia son si kedoma ke thangnat ahormuta chelong dun de pinlo Joy Perry sok sang anta chilong dun de dedlo lapen tangka ke ring stami suri kretrok anki mi chopon dedlo pusi ahema soratum pen than nang pachini dun kadu kawe sarmar atum he ka chidun ke chok ke delo amase labangso ahorha ke pona tiaba ajo bayiner ke ala ajitim an amasi hempen pura sami kardu almani tumta labangso ka kera bonja phan abar sabe athe mane thengno pensi ami ki thor pena ama ake hemalu loget labangso ki sungke phodet a hema sorpen local mec avijit pro lapen karbiang autonomous council longke chari ponbom karbiang autonomous council cem dr tuliram ronghang phan un anpen nangrap dun tha pusitami phirangke thingno pen kachuning ring padopon chiniring rap thek polote hempen nang nok kasu harlung langbong pe choy tan rap thek sonte Sonte la local MIC pendang lok dak chairman na pen ke dak ke ding tumrong ru asumta nang serap CM asumta nang serap sonte ulukunchi pen hemari rongphar karbing long lai